Kidam tang chiti ni phai kri pliada por phai kri sira chiti malompen HDP community hall along kibangji indeng thongke braisi borjan hawar karbiri sonim so rongaje kitalon je puthak mai padopon si kenang so puthak chingki chithan padopon borjan hawar jutanga songpen kiphapon amai long kachetong don aluhi sarpo man pen lakhaing ko raisi borjan constituency MACN parta Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar kachetong don along VDC chairman Sonaram Singnar KCS Klembang Kamal Singh Be Hirbang on Teron Hawar jutang Klembang Philapen pinangan kithe kidingatum chetong dun borjan hawar jutang asong mai phu jana sing Teron lapen mai ke phalam the jana sing tok bi pen sik plardak pen than ponlo bangso hud non nangkileji preyachiklo borjan hawar karbiri sonim so ronga je kibiji adim kipang therpon tirikama maya phan mai phula pen chun bang kangwai lapen ingdeng phokep KYF sertalin ketalonji karbiri sonim so ronga je phan kachisi kachedang ponang je lamthi maya long chingwai ponlo kichingsi kachingwai long aprang pen ki jongpon tang adim puthot chedon sarpen pining surihini ra inkorage thom aparman borjan hawar karbiri sonim so ronga je ketalon ponji lake rong thelua hawar long pusi jongpa milo bangso hot Sonaram Singnar aphan tirika mamai phu onteron aphan chun bang arpu aphan chedon sarpen pekpon labenan parda KCS pen nangkapin kharalo akido do anason kepachok lim pen kisi kedang ponji aphan borjan hawar jutang asong pen chipin khapon thurinti aluhia man pen Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar pen lam theke jai pon non nangke leji ingdeng thongke raisi borjan hawar karbiri sonim so ronga je ketalon along un an pen nang chirap dun ji lapen KYF sertalin ketalon ponji along tame kaddu kaveta chisik chedang dun pammi nangpo President of India Draupadi Murmu aluhia man pen nangche tong dunji laso long India angkang pila pen International Ambassador penta wangpo lasi halatum imik angden nangka cheklang dun la pen karbia pinding pen chenglok jutang jubat kachepaklang duna bang ilitum non pen chisik pami nang poputa thanpon Southeast Asia update atuma embassy mana mangke adu pidam lamu atum ke bangi ko atum si kado kabe mane alam page kila saja oke presiden media se bangi kuna dalam masa ala ambassador embassy tuman dan dugi dan lagi ni ko Thailand Burma Cambodia Philippines apa dengan dumare itu mana kami ada bangi Sahasun pakai emiten bersama buku ada research community ba dinner community orang Arab dua orang bersama lah maksud festival ke cuma orang satu dulu cuma yang tanpa ni bang cuma yang si opini ke khan orang ni lah ke opini ke sini ni lah ke ba opini alah cuma dolar ke ba opini sumber opini bukan open arm bukan ni sebenarnya kalau mana jo minggu asap pe kalau kecil hulu dan kerap tu nanti ketang tu nanti kecak tu nanti aku langsung tu ni. Sehat bangsa bangke tu tak tahu kita masih mereka ni. Lepas apa ni satu komiti ni sekarang ni pendakang dulu Asia India pun sih kita kekal komiti dulu masuk mana ni. borjan hawar jutang asong mai phu jana sing Teron pentame pining surihini ra inkorage thoma pharman borjan hawar karbiri sonim so ketalonji adim kepang dak pon lapen kadu kave kachirap kacheto pen junpon pami poputa ningchet he ponlo Romaji kiri ka mamai kiseng ang somai lo nilitum pining litos kitame neng tante maisi tingkan bangso na taksi pining nilitum acatai jong pon kasi so ki glun ka na catai bangke nilitum amlokhi mate rong gulong si pining mangke di padu pon ko kasi pini nilitum ana bangke ladak kiri ka mamai nilitum lesi anyok nilitum ma kacari bang ko tum nilitum bangkri munu pan itu muai pon kasi akapre ka so namong gitu ana bangke nilitum akonon Ibang gilang bang dito ajuan ikit ko kasi agak tak hodak si paduko so hodak nito ladak isi aku akan ke sub komiti itu an abang ke nilo tu hodak alang itu ladak buhan kita katumlo diri kamamai tumlo kasi olah tu fansi
nilitum katuk uyat pun kami alang masuk ke pagi pun Dilai pen bijoy rongpi Karbeng long live